الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه ودي الله تيغا نا الله نياغا غنو نيانا كومو يفو بني غال الله نمبره سبري نجاري فارن كما دي صحاباني أدي دونكوني عدي سرسوغ يا خدي يا ماوندي ينكوتا الله غنين دقا سكبا عن نبي جما يوم القيامة ودي الله نياغا حمين دي جوتين دي ليخيين دي خطاقة الله غن نبغو نقو الله غن ندى سطورني ود الله نياغا وطن تو الله غن نساها كنين وطن يا جاري وطن يا يمبي ود الله نياغو كرافورون دي الله غا حنين يا الله غن يمبي نيما غنا فردوس الأعلى نيو دي سبترا وقلو الله غن نرغنا إن الله يسون خن نيما غا إن يخالي لوجه الله آمين يا رب العالمين لينك دماسي fini siki yono sira suge me kungara ante tumana. Ange me lato boka kunga antampini ya ambire yake kenoko ala ante fosido na duya. Awonya na sababu ya gadi ngani yube anga mula ni deberi alla ante kikita. Awonya na sababu ya gadi anga perdi ni an dunge ye ante ala ye kita jalla fi ula. angetogini tokini hammi nde jote, angana sokande hammi, angana girande jote nde hammi. Ange me ni si kibiga-nvi-nnukwu nke yen umu na birayen nnukwu na’am Allah komu ni kebe na nimi da fi dangi ntembata-nya kebe dange, dangi nma a gene. kebe gi dankita daru ala nntaghasagini haɗi fubeni gi enyan wunu fubeni gi konganda kullan nntag daru fu ni gedan kita la kullan ta gasage anya deja sofo bege kongi kongi deja Golu bege nya kunya anya meketa annan qawa manne de daru danginto daru khallin qawana nga ana nyanda nga leso ana nyanda nga gote daru an yogo imoko yogo adan jamba adan lokum menno khalas maga duwara kenguya nya go haminga anan gutun goton duniya, an nan ken kinkaman mai an gasa kasarai da ran dangun gundon koyogo dangana, adal me mai makata nye kenyana hamiya wuyanya hokinkan kwosi kin dangide deja Me, ame yana yanar maka nkita anayin ga wajunde, daru na komen dangar wajunde wajunde

kankan ko sinde wuya nyaago ampagne na nyimeda da ko mene khalle na la ki tenya jalla fi ula daru ge dangan tara sagina ma tangi du wuya nyaago ngalla de do kembatte keni fanaye angamu lannan tuma bire ki kro sambire en ande wuri sorobe ni ga hammini anyi ma khin kan ko singa daru problemu no be de jari bi u be ge de kita gar ko menani sondo me ni misi en yelan ta khin khane la anyanda ngalle soyi annam magro kemme kummeno ananyanda ngawaju ndambire en no

nin duɲa goyi kati mogo kati ga dangi kile a ga ɲa mago ba aga a la a n ke ga na i fo su debereni n na kati gana ke deberi nkanaya deberi an da kea nanya a n da kati nte bana mago kante bana seberi kante bana tuago gundo bega do Allah na kimenta ka anga kalente kundunga kati do manne do manne deberi Allah gere kibuguno ke kude keki noi anti tu Allah nyaga Subhana biro sana maga gemme kinanga uru agran na sali me maga tanga vin kante ne sorotana ampa ne anji me kalte mper dindiya anga tina nam vin kante ne sorotana ma ke kofu de kia deberi foka nka kofu na kia andi kofu nchi kibari kante ngani Aro nkallo, la, karo mwgo nintebana. an loti kan niye. Angi toa kenka roti kanga niye na ronga. Alla ne komentu gana tinga niye nyay biresu. Me magati katini ga mogo be fo kenka ya kundu nyay. La, amma mogo tangan kati kebe da nge perdini. kati kita, amme nyan mai La ha ula, wala ilaha ula. Amme nyan kati katiya amme nyan an nyimey. Ole nkinki yempo gebe bono kundu yay. Wajundana gebe wajundem bono kundu. Nanyagoy kati mogo, na kati mogo, na kedoke, na karaba. na walaka <laughs> Makadoli Nkendi nkanni ne kebe ken de beri an gan kati kebe de beri na dan yunkin naka a de beri maka tɛ kati ganya mɔgɔ bɛ n ka ɲa kun dunya an tɛ tun Allah <laughs> do man nera kama. Min kofɔ kɛ ko fo n ka mɔgɔ bɛ yen, fo kɛ ko fo n na ɲa kun dunya an daren tɛ ŋani gundoni bɛ Allah na ka ŋa. ta ni me gan kati kebe de beri ni baina kawa baina wala.

la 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 am fayinuye ke bononni tampiye ni am menanyinme am menya ke yake ta am pandu walla hamminye am pay lan su illa nan pay tampiye rafuye am pay simme la angana ni kebe de berni andal la na khali mun pay anganka tsikebe da adberi allah na magan menki nanga bi rasul tawfiqo muru alla magalla wi wa ala khamata nanti ku gero kille ben qanya kundo andante banan

An ɲana nan mamu yayi. Nasarau kow ya rame kuɗi in dunu kan da. Na yi na bunadi kita. ana tukankita. Pasiki ne mu lasunan duniya An kan ta kin kita Allah be ke di kumun innal insana li in sanan di rob bihi Allah dangawu. An nebi alayhi salatu wa salam. alla gida gada bai sugan dinaya kha ifar da gari. N'ti me dunu a dangawu. I duniya ne bravo timinda kalli la. ya na. yogo gona ya jakini yogo tina kunu a ka nbunu a ka nbɛ kunu an tantu yi mɛn yogo kana ya ta ni yogo tina piki yogo kana ya ta ni esiki yogo tina kananti fɔ ka ndunginda nasu duniya yakita kita ti bani ne serɛ su ka ko fɔ sunan dundinda Lakin ke lan ta yi ni kana dundinda yago ballanda me l'essentiel lissance yin kammo ridan nasu waya la ya amma ridan allah waya la ya Na dunayen muru na kita, an ta kite ne la wallah. kana na suwa dunga ye muru, kani wajibiyar yankan me. Be sulanta dunya nan da ya, be sughalanta ballan. A sughalanta nkan na? A Anyana mulawin. Ka gasiru surayi me, kudon na a ye kita, an tuhumana, anyan ne kem anyan namuna fahinyai, anyan murun. na fa ingana kebo ko iga dunga an anna ko intakar ni dunga nda na sir suwa gana alla dunga na alla lingungara ti soron lingu ti soron dunga yu kun soro bane sa gane katanga iga balla nga biya alla subhana awi illa ndi alla da muuru dunga muru ibe ganan jakki ibe ganan mbeku kena ghibare nye ibe kanu kenna ghibare nya gana baranga kenna ghibare nya mena surundu nga muru kun soro banani alini baranga nanda la tukome subhana angana nifosu debere ni alla muru anda lingibere anafamana roko leke bega lingada anda lingi beda konta ken anda lingi beda maka konta ken na nyai men kaman dunginda ngaba ma med dunginda kenyani han kenyani muri fonga kome maka alla dunga yembane muru antengi ni alla me aga sir suya kullu muru ni dunga yenya muru asunan dunginda anken tampina bire yen no galante fosu de berni bana ngene fosu de berna kullu munya fayni aski yedungene minte dungene ana perdi alla galenga antara soro ngaga lenki tagadi an na perdi alalemu an ana perdi soronka isil an tɛ dunya nan daanya. serasa muldha intuma ibirra ndofe hayati laata bakka kufuu fi nisikya. makatti anadu hamaanii na dusooglla kee bɛ daangi daaru waan an taasisaa kene makatti anadu hamaanii de na dusooglla kee bɛ gaari an taasisaa kene adanke na sin maana mɔgɔ bɛ an taasisaa kutuu ndooma. makatti anadu hamaanii soro taa na yaayila.

الله يانو سبحانه وتعالى ولكن يوم انو مغا لينك ديما سي كاني قني ترنكا ايغوي انين كدان فالينكي ما نارونا فخم بني قنا دودا الله غن نقول لك راجنا. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين